Mau membuat gambar seperti ini, tapi nggak tahu caranya nih. Dan di video kali ini akan memberikan tutorial cara membuat gambar nickname game yang keren dan bervariasi. Caranya simple, hanya membutuhkan sedikit imajinasi. Dan bagus atau tidaknya tergantung kreativitas diri sendiri. Ya udah, nggak usah banyakan basa-basi, langsung aja kita mulai dan nggak kebanyakan puisi. Halo semuanya, kembali lagi di TekInfo, teknologi informasi. Dan untuk tutorialnya cukup simpel dan mudah. Sebagai contoh, saya ingin membuat nickname game PUBG Mobile. Dan untuk ingin membuat yang versi Free Fire, caranya itu sama seperti ini. Dan untuk bahan-bahannya saya sudah siapkan, linknya ada di deskripsi video ini. Why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Dan untuk karakternya kalian cari sendiri saja karakter PUBG ataupun Free Fire, karena saya tidak sertakan di deskripsi. Kalian bisa cari saja di Google dengan kata kunci karakter PUBG PNG atau karakter Free Fire PNG, ataupun foto kalian juga bisa taruh di sini asalkan format aja PNG. Staying up when I go out, you gotta know I'm all
Staying up when I go out, you gotta know I'm all yours. But when I say what's that about, you start slurring your words. Tell me why you have to seem so distant when I'm holding you. Your fingertips are drifting away, and I fucking love how it hurts. Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I love the way you always leave me? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I? Why do I, baby, why do I love the touch but never love the feeling? Messing with my head,